Minista wa Utalii, Doctor Alfred Mutua, nĩwatangaasa kana silikalĩ nĩkwambĩĩa kũta amwe ma maũteli ma silikalĩ na ala methĩĩtwe matekwĩka nesa. Mutua aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa nĩwaweta kana maũteli aa metewa nĩkwĩthĩwa maendee naĩ, aiweta kana kũtewa kwoo nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmaaĩlw'a. O na ũu wĩ o vo, minista ũũ nĩwaumbũla kana ve na komitii yĩ mwanya ĩseũvĩtw'e kũũngamĩa maũndũ ma kĩũtalii na ala mekũĩkĩĩthya kana mũvango ũũ nũtetheesya vanene kũete atalii kuma nthĩ sya nza walavunĩ ungu wa Halal Tourism. Angelina Musee ena maũvoo. Minista wa Utalii na Nyamũ sya Kĩthekanĩ Alfred Mutua nũkũweta kana silikalĩ ĩvĩtũkĩthisye kĩĩ ĩtina wa kwona maũteli aa mate na ũthũkũmi mwaĩlu, vala katĩ wa maũteli ala silikalĩ ĩvanĩte kũta ne Mombasa Beach Hotel na ĩla yĩ ungu wa Kenya Safari Lodges and Hotels. Hapa Mombasa kuna Mombasa Beach kwa mfano. Kaunti ya Mombasa, mkihitaji Mombasa Beach, basi mtainunua, sisi hatuna shida. We'll sell it to you. But you run it at five star level. We don't have a problem with it. Kule Kakamega pia kuna hoteli moja, kule Golf Club ya Kakamega wako na 20%. 20% ya Kakamega iko sawa, hatuiguzi sisi, ile 80% yetu ndio tunauza. Kwa hivyo Kakamega wanapaswa kuwa wakipaka, wakicheza dansi ya sukuti sasa hivi wakifurahi. Kwa sababu wanajua mwekezaji atakuja ambaye ataitengeneza, watengeneze pesa zaidi kwa hiyo 20% kuliko ile wanayo wakati huu. Kwa hivyo tunafanya hivi ndio tuweze kuinua uchumi wetu. Sisi kama serikali tukasema hatuzitaki, tunataka watu wenye pesa waje wachukue hizo hoteli, watupe pesa kama serikali, they continue running them as private hotels that will be brought up to five star quality. Aineenea kyathĩnĩ kya kũnenganwe kwa mĩthĩnzĩo kwĩ amanyĩw'a sukulunĩ wa Sheikh Zayed vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, Mutua nĩwaweta kana nthĩnĩ wa ũtongoi wake mũvĩanĩ ũũ wa maũndũ ma ũtalii nũkũvikĩĩa kwongelanga namba ya atalii vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana ũkwati ũvikĩĩe kwaĩla kwĩsĩla Halal Tourism, vala silikalĩ nene ĩkwĩthĩwa na ũtonyi wa kumya atalii aingĩ nthĩ sya walavunĩ. Sisi kama serikali na wizara yangu tumeamua ya kwamba tunataka kuwapata wageni kutoka Middle East, nchi za Waarabu, ambao ni nchi za hao Waarabu na pia nchi za kutoka kule Indonesia na Malaysia ambazo zina Waislamu wengi. Kwa hivyo tunaanzisha mfumo wa halal tourism, utalii wa halal. Kuwe kuna sehemu ambazo Waislamu wanakuja, wanajisikia wako sawa katika hali ya dini, hawakiuki sheria ya dini, wanajienjoy, wanatuachia pesa hapa. Tunapata kazi, vijana wako kazini, pesa inaendelea. Minista ũũ nũmbũla kana ve na nzama yĩ mwanya na ĩla ĩseũvĩtw'e na ĩla ĩkũvikĩĩa kũthĩnĩkĩa kĩĩ nĩ kana namba ya atalii vaa nthĩ ya Kenya ĩvikĩĩe kwongeleka. Kwa hivyo naunda tume maalum ya kuangalia vile tutaleta halal tourism, utalii wa halal hapa katika nchi yetu uweze kunawiri, ndio hao wote badala ya kwenda nchi zingine wajae hapa Mombasa na katika Kenya maeneo yote, walete pesa zao hapa. Hii serikali ya William Ruto ina mpango, na mpango ni kwamba utalii, wageni wataongezeka Kenya. Mimi napindua vile tunafanya marketing yetu ile tumekuwa tukifanya kule KTB ya miaka nenda miaka rudi ya pesa nane, nitaileta kwa hali ambayo inafaa. Watalii wataongezeka sana, wengi sana, tunahitaji hoteli nyingi. Kwa hivyo kama una pesa hapa na unataka kujenga, kufanya biashara, jenga hoteli. Watalii wanakuja. Mutua amesema watalii wanakuja, kwa sababu huo ndio mpango wa William Ruto. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.